Donc azul i wid yeqqaren azul, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Azul fell-awen, tettwalim nekkni atan d ageffur. Lḥal ur yessefraḥ ara. D ageffur mliḥ, mliḥ. Donc aql-i rrif n lycée. Ad ttṛaǧuɣ yelli ad d-teffeɣ. Voilà, puisque nestufa, nettawi-ten ar lakul nekkni, nettarra-ten-id. Azul akk d aḥmayan fell-awen. Donc, bɣiɣ ad nehḍer akka ciṭiṭuḥ akk ɣef lḥala n tudrin-nneɣ. Mazal ǧǧan-aɣ-id wiyaḍ yir lɛaddat, u nḥemmel-itent, neṭṭef deg-sent. Xaṭer yir lɛadda tettawi-d toujours tifenyent, tettawi-d tuqqna n wallen. C'est-à-dire où tu ne peux pas avancer. Donc nekkini bɣiɣ ad hedṛeɣ ciṭuḥ ɣef lɛibad-nni akk yettɣaman i taddart, ttaṭṭafen akk tiɣemmar, ad ttɛassan. Ad d-tɛeddiḍ deg ubrid, par exemple, ahan i d-tafeḍ. Azul fell-awen, ça va? Ça va, i keččini, ça va? A Ɛumar, a Ɛumar, i leɛnaya-k, ma ur yi-d-tenniḍ ara acu txeddmeḍ dagi? Aql-i d axeddam. Acu txeddmeḍ? Ini-yi-d, aql-ik d axeddam. Ad ttɛassaɣ. Anwa tettɛassaḍ? Ttɛassaɣ wihin, ma yeffeɣ. Ttɛassaɣ tihin, ma teffeɣ. Ttɛassaɣ ɣef acḥal d-yewweḍ wihin. Ttɛassaɣ. Ah, d lxedma. Ḥeqqa Rebbi, c'est un travail, ackit. D aya akk i txeddmeḍ. Umbeɛd, après mi yedden ccix, ad ruḥeɣ ad ẓalleɣ, ad d-uɣaleɣ diɣen kif kif, rebelote. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Wehmeɣ nekkini amek tettɛiciḍ. Ah, d'accord, yemma-s tettaɣ apansyu, c'est pour ça. Amek ara yexdem? C'est normal. Lukan ad k-tɣelq yemma-k les vannes, ahat. A Ṣaleḥ, i keččini, acu txeddmeḍ dagi? Lɛar, nekkini aql-i ẓriḍ d axeddam, ẓriḍ sɛiɣ yiwet lxedma. Lɛar tif tagi n Ɛumar. Amek? Nekkini ad ttxezzireɣ acu ttlusun lɣaci. Ahan, par exemple, Ḥmed Aberkan, wayeḍ aserwal-nni d-yelsa. Waḥed aseggas-agi d winna kan. Wellah ar a xuya, tecfuḍ-asen, ah? Bien sûr. Twalaḍ win aqcic-in? Twalaḍ 10 ikustimen i yesɛa akkin. Toutes couleurs. Ba, ba, ba. Ḥeqqa Rebbi ar d axeddam. Wa, ɣas tura mihin, c'est la première fois d-yelsa takravat. Amek i teẓriḍ? D lxedma. D lxedma. Lɛerḍ ṣṣeḥ ar d lxedma, yerna ack-itt. Ar d lxedma lɛali, lɛali. I keččini? Nekkini wellah ad k-d-iniɣ, xeddmeɣ kan 5 swayeɛ par jour. Acuɣer? Lɛar ɛegguɣ. Acu txeddmeḍ? Ḥettbeɣ lɣaci. Ḥettbeɣ anwa ara yeffɣen, anwa ad d-ikecmen. Deg mi ara d-kkreɣ. Ah, atan tura, anda yella win? 23 fois i d-iffeɣ. Amek tettmerkayeḍ neɣ? Awa cfu. Hattan tihin. Yelli-s Muḥend Ɛumar. Setta iberdan-agi d-teffeɣ tura. Setta iberdan, yerna mačči ar tali truḥ, ah. Tettruḥu, tettuɣal-d, d aviraj ur ttwaliɣ ara anda tettarra. Abeɛbusan ad s-tebɛeɣ. Ma kečč d leḥsab kan, anef-as i Ɛumar ad tt-yetbeɛ, ad tt-iwali. Keččini leḥsab kan i tḥettbeḍ. Wellah ay atmaten ilaq ad nbeddel. C'est normal. Mi ara d-nekker i lɛeqliya am tagi. Ma ad nekker i lɛeqliya am tagi. الذي يتزوج بنتك هو صاحب الفضل، لأنه شال عنك هم، عنك هما، وشال عنك عار. Voilà, ma tettɛassaḍ, wagi tura, tameṭṭut ar ɣur-s d lɛar, ur yeẓri ara ma yella zigu i d-yeffeɣ, neɣ d tameṭṭut i t-id-yesɛan. Voilà anda tettuɣaḍ lḥal ay atmaten, tesɛam lḥeqq. Tesɛam lḥeqq. Axaṭer, muqlet ay atmaten tameṭṭut, ha-tt-an. Ha-tt-an. Une société américaine, tceggeɛ deux pilotes avion, d tilawin i snat. Aṭebṭub-agi, وكيف سنركب معهن وهن ناقصات العقل. Awd-as ad tekker. Pour des gens qui ne veulent pas reconnaître et qui veulent leur imposer une autre. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen, di leɛnaya-nwen, init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Ad s-iniɣ Ugawa, Agawa, Igawawen, ḥuddu ɛinu fell-ak, tu as très bien pensé, tu as bien réfléchi. Voilà, donc, voilà, c'est bon. Xeẓret ay atmaten, la réponse ad tettakem i Iɛerbuben-agi neɣ i yinselmen-agi i wen-iqqaren vous êtes des racistes. La réponse ad sen-tettakem, ha-tt-an ay atmaten, la réponse ad tt-tḥefḍem ar yiwen uqbayli. D'autres mœurs. Aujourd'hui, on traite de raciste quelqu'un qui veut défendre son identité, son mode de vie, sa civilisation. Et ça, ce n'est pas être raciste. C'est vouloir défendre son pays et sa patrie et sa civilisation contre des gens qui ne veulent pas reconnaître et qui veulent leur imposer une autre civilisation, d'autres mœurs et d'autres modes de vie. Aujourd'hui, on traite de raciste quelqu'un qui veut défendre son identité, son mode de vie, sa civilisation. Et ça, ce n'est pas être raciste. C'est vouloir défendre son pays et sa patrie et sa civilisation contre des gens qui ne veulent pas reconnaître et qui veulent leur imposer une autre civilisation, d'autres mœurs et d'autres modes de vie. Aujourd'hui, on traite de raciste. Tanemmirt-ik. Quelque chose, c'est une vérité, ay atmaten, voilà. Ah? Raciste. Ad s-iniɣ yiwet teqcict diɣen, yiwet teqcict akkenni, Layla Baɛṭuc-agi. Ad s-iniɣ bravo. Pour quelqu'un, vous êtes un exemple. Pour d'autres, une erreur. Pour quelqu'un, un don. Pour d'autres, un regret. Pour quelqu'un, un désir. Pour d'autres, une envie. Pour quelqu'un, vous êtes une nécessité. Pour certains, une lumière vive qui émane un rayon de joie, d'amour et d'espoir. Mais vous ne vous rendez pas compte. Mais tous les jours, vous êtes un voyageur inconscient, errant dans les pensées des gens. S-iniɣ tanemmirt-im, d wagi i d leqder n tmeṭṭut. Tameṭṭut, ilaq ad tt-twaliḍ d'une autre façon. Mačči akka nga nekkni, akka nxeddem nekkni, i ilaq lɛeqliya-nni i ɣ-d-wwin wiyaḍ, ilaq ad tt-nekkes. Tura ad nɛeddi ciṭuḥ n wayen nniḍen diɣen tikit, kan akka rapidement. Donc, anda yella? La, hop. Akka. Voilà. Voilà, donc, aytmaten, juste kan akkagi, nebɣa ad hedreɣ kan ciṭuḥ ɣef annect-agi. Donc, essayez, Ki s-yenna yiwen, yenna-yas, occupez-vous de vos oignons, laissez les miens pourrir. Ruḥ ad tceɣlem d tbeṣlin-nwen, anef i tbeṣlin-iw ad rkunt. Tixret i tɛessast n medden-agi, vous perdez du temps. Nekk ad sen-iniɣ daɣen i wigi, ulac d acu ara tuqem deg-sen, ur ken-ttqerriɛen ara deg wayen txedmem, ruḥet ad txedmem ccɣel-nwen. Il faut les mettre de côté. Hein ? Il faut les mettre de côté. Ur sen-smeḥsiset ara. Xaṭer wigi umi qqaren medden yir lɛibad, win ad iruḥ ad ixdem, ad iwali, ad ixdem, ad iwali, ad iqeɛɛed iman-is, ad iwali ddunit-is, ad iwali tamurt-is, bac ad tgerrez, netta ad ttɛassan wiyaḍ, ufan-d lxedma, agent de sécurité, ur ttuxellaṣen ara, baṭel, ad ttɛassan medden, d acu xeddmen, neɣ ad reggmen medden, akka mi i d-ttruḥun akka tura, ttxelliṣen-ten wigi, meqqar ttxelliṣen-ten. Wigi, les trucs-agi i txeddem ddewla akkagi, bac ad reggmen, pour déstabiliser akka ugad ixeddmen les lives. Xedmen-as i yiwen akkagi, ur ẓriɣ ara ma d ṣṣeḥ, le consulat algérien, yewwi-d l'adresse n yiwen ixeddem YouTube, yekkat-d akk les généraux, yekkat-d i ddewla, amek i s-xeddmen, ttceggiɛen-as ugad-nni iznuzun la pizza arkul. Iẓra la plupart n wigi ixeddmen pizza dagi, d iɛerbuben arkul, xeddmen akk avec le consulat algérien, amek i s-xeddmen, lweqt-nni akken i commencé live, bac ad t-perturbin, ad ruḥen ad s-ṣunin s axxam, ad s-awin pizza. Payer kullec, ad txelleṣ. Ad s-awin pizza, dɣa, sinon, moi, j'ai pas commandé de pizza. Netta juste bac ad s-uqmen, winna s-inin kini, fkan-iyi-d ayen, abɛad, il a déposé plainte, ufan-d ansi ad d-iruḥ wagi, c'est le consulat algérien i yettxelliṣen inna-ten-agi, wigi ixeddmen akka les pizzas, ad s-d-ssiwel, ad s-yini, voilà, awi-d pizza, nekk isem-iw akka, isem-iw akka, ad s-yefk l'adresse n winna, umbeɛd, d ayen yettɛassan, mais voilà, il surveille que ça. C'est-à-dire, am akken s wannect-agi ara t-iqerreɛ, ur ixeddem ara les lives. Voilà, c'est-à-dire, zeɛma pour les déstabiliser, pour, ẓriɣ nekkini, c'est pour l'emmerder. Xeddmen-asen-tt akkagi. Ad twalam, yeɛni, l'Algérie, anda testufa ad txeddem iqsiḍen am wigi, igerdan imecṭuḥen, wellah ma xeddmen-tt, ay atmaten. Wellah ma xeddmen-tt igerdan imecṭuḥen. Alors, ma tettwaliḍ yir lɛibad am wigi ḥekmen-k wigi, donc, ḥṣu belli ur tesɛiḍ aucun avenir. Ruḥ ad txemmeḍ i yemma-k, ad txemmeḍ i baba-k, ad txemmeḍ i warraw-ik, ad txemmeḍ i tmeṭṭut-ik ma tesɛiḍ-tt, neɣ ad txemmeḍ i ddunit-ik, ad tzewǧeḍ. Ruḥ ɣef iman-ik ad txemmeḍ l'avenir. Ruḥ, muqel ar zdat. Muqel ar zdat. Muqlet ar zdat, ay atmaten, acu ken-yettraǧun. Muqel allen-ik. Mačči d Ḥmed Aberkan ad tettɛassaḍ, neɣ d wihin ad tettɛassaḍ, neɣ d tihin ad tettɛassaḍ. Ruḥ ad twaliḍ ar zdat-k. Twaliḍ acu k-yettraǧun, la vie tewɛer ddunit. Tewɛer ddunit. Mačči, teẓram amek i s-yenna Urumi? Yenna-yas, ah, si la vieillesse pouvait. Ah, si la jeunesse savait. Tfehmeḍ? Ah, si la jeunesse savait. Ah, si la vieillesse pouvait. Tu vois, donc, ma k-yeṭṭef umeṭraḥ, ma k-yeṭṭef winat, ad teẓreḍ imir d acu i d rregmat-agi, tregmem akka di tilifun, ula ad truḥem ad tfehmem, ad teɣrem, ad truḥem ad txedmem tilifun, ad txedmem tilifun i wayen lɛali, ad d-tawim i iqerray-nwen, kul win iddan kan, d ayen ur sḥefḍen yinselmen. C'est tout. Tu es musulman pour insulter, c'est tout. Pas pour créer, neɣ pour, c'est tout. Tu es un Kabyle musulman pour insulter. D aya kan. Ur tettwaxedmeḍ ara akk i wayen nniḍen akk. D aya i k-xedmen deg uqerruy-ik, d aya. Pour insulter, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ama d wid i k-yifen. Hata. Voilà, donc juste un petit conseil kan, nitni, ṛṛuxas-agi, ruḥet ad tehnim iman-nwen, ruḥet ad txedmem ayen yelhan, tixret i tmurt taqbaylit, tranquille, tamurt taqbaylit tesɛa iɛessasen-is, tesɛa ugad i tt-ixeddmen, tesɛa ugad i tt-ittavansin ar zdat, ad steɛṛfeɣ yes nekkini, ass azekka ad qqimen deg umezruy, llan ugad iqedcen, ur yettruḥem, qedcen mliḥ, mliḥ ɣef teqbaylit, au lieu d nutni ara d-taddrem, d nutni ɣef waya ara theddrem, d nutni Am Mulud Mɛemmri ur t-id-ttaddrem ara, am Mulud Ferɛun ur t-id-ttaddrem ara. Kra n win iketben tiktabin s teqbaylit ur t-nessin ara, ur theddrem ara fell-asen. Ad truḥem ɣef wacu? Ad theddrem, ad tettɛassam kan anda ara tesɣelḍem yiwen, neɣ anda tḥemmlem ad tesmeḥsem les critiques, tḥemmlem ad tesmeḥsem asexṣer, d ayagi, d aya. Je vous ai remarqué nekkini, mi ara wen-d-iniɣ, yaw un live de moins de 25 ans, ad d-tuqem akk iqumam-nwen, ad d-tuqem akk imeẓẓuɣen-nwen, tagi d tirrugza. Tagi s usaxem tamurt nekkini. Ma ṭṭeyḥeɣ-awen-id ad d-ruḥen, ma ad yi-tesmeḥsem. Mais j'ai aucun message à passer akkenni. J'ai pas de message à passer. Maǧid Butemruc, la, ur tezmirem ad s-tefkem tameẓẓuɣt mi ara ihedder. Neɣ Ferḥat. Lmal, aṣufaj. Ad tesmeḥsisem i ṛṛay remarque. D ṛṛay axir. D ṛṛay i yelhan, ih. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.